Alors, me revoilà. Et je me suis profité de prendre du chocolat avec de la menthe. Je crois que j'ai eu à Action ou à Carrefour. Trop bon. Alors, du coup, j'ai aussi prendre la colle. En fait, c'est hyper bizarre dedans. C'est comme ça. Voilà. Du coup, je l'ai mis la colle. Alors, on va commencer avec la charger. Hop, voilà. Ça sent très très bon. J'ai une autre colle Cléopâtre. Je vais en remettre sur la mousse à raser. Maman, je suis en vidéo, hein. Du coup, si tu passes dans la cuisine, hop, je ferme la colle. Hop, la petite lessive. J'en ai mis un peu beaucoup, mais c'est pas grave. Maintenant, on touille. Ça fait déjà comme du slime. Enfin, c'est du slime déjà. Voilà, ça fait une pâte. Ouais, une pâte, mais très liquide, j'ai l'impression. Je vais vous montrer. À mon avis, c'est parce que j'ai mis trop de colle. Voilà, je pense. Les gars, ça colle. Ça colle beaucoup. Regardez. Oh, ça colle. Ah, bon, ça fait du slime quand même, mais vraiment ultra gluant, quoi. Hop. Ah, voilà. Ça commence un peu à mieux aller, et en même temps, non. Un peu de chocolat, il est resté sur la table. Hop. Ça fait quand même du slime. Regardez ça, c'est cheers. Bon, voilà. Bisous. Ça finit la vidéo.